Ukiut tamaasa kalaallit inuusuttut 700 sinnerlugit Danmarkimut ilinniariarlutik nuuttarput. Amerlanerit ilaquttatik kammalaatitillu qimallugit inuunermut nutaamut sungiussiniartarput Danmarkimi. Uani aallakaatitassiani malittarivagut kalaallit arfinillit assigiinngitsunik ilinniagallit Danmarkimi illoqarfinni assigiinngitsuni. Ilinniakkamut pilerigisamut aallartinnikuugaluarlunimi imaanngilaq inuuneq nutaaq ajornanngiinnartoq. Niveauet er bare vanvittigt højt hernede. Og der er ikke nogen, der holder dig i hånden. Der er ikke nogen, der vækker dig om morgenen. Selvfølgelig er det hårdt, når man har mødt sin grænse og erkender, at der er en grænse. Taanna angerlarserneq takkuteriasaartarpoq ilaannikkoorluni. Kisianni qaangiukkiartorusarpoq. Nuannarigaanni sunaagaluaruniluunniit ilinniarneq qaangerneqartariaqarpoq. Immaqa pingaarnerpaaq uannut whiskyutikka. Whiskyskab. Ikissinnaavoq. Fint. Naa, suli una. Maani ini angilaartorujussuugami igaffimmi ataannarami. Igalaarujussuaqarami iluartorujussuuvoq. Suli saagulersunngilarput. Amigaataava. Artornalaarpoq aallaqqaammut pisattagut peqannginnamik. Madrasiinnarnik inuugatta. Engangstallerkenillu nerisarluta. Nallinnalaaqaagut aamma, assut artornarpoq. Takorlooruminaakkaluarpoq tassa maaniiginnassasugut. Taava. Maanga nuukkatta sofataaginnaratta. Taava. Igaffik. Nalunarlunilu pisattagut qaqugu tikinniarnersut. Kisianni qujanartumik. Ulloq taanna atualerama pisattagut tikipput, qujanartumik kingusinneruanngilaq. Tassami isumagipallakkusunnermi ila atualinnginninni ulappusinnginninni. Pingaarnerit inissipput, siniffiit, sofat, nerriviit, issiaviit, tamakku, qanoq, oqarnianngilanga suunngitsuusut kisianni pingaaruteqartorujussuupput tamakku inississallugit angerlarsimaffinngorniassammat. Iluaqutaavoq assut tamakku inissimmata. Iluartorujussuuvoq pinnguartarfik takoriaannaagatsigu. Qanoq meeqqat pinnguartillugit nakkutigisinnaallugit. Iluartorujussuusarput. Ilinniakkeerisarpunga qamani. Piffissaq annertulaartoq maaniittarpunga ilinniakkeerillunga. Immaqa atuarnerusarpunga. Fagi apeqqutaalluni sunaanersoq. Atuartarpugut piareersarluta. Apeqqutaalluni suna ilinniartitsissoq kinaanersoq. Siumut atuareertarpugut. Ilai oqartarput ajunngilaq siumut atuartariaqanngilasi. Atuareeraangassi atuarsinnaavusi fagimut tassunga. Fagi tassami nutaajugami ilikkagassaqaqaaq. Atuarneq pisariaqartorujussuuvoq. Ullormut immaqa 2-3 timer atuartariaqarpunga minnerpaamik. Soorunami teoreeqangaatsiarami, ingerlaannaq aallartippugut. Qanoq, sakukitsumik aallartittoqanngilaq. Ingerlaannaq aallartippugut atuarfimmi aamma ingerlaannaq timmisartortalerpugut soorunami nammineq timmisartunngilagut, instruktøreqartuaannarpugut. Kisianni misiginartarpoq, presse misigisinnaavara, ilikkagassat amerlanermik. So. Timmisartuleraangama atuaqqaartarpunga. Uani SOP-mi Standard Operating Procedures tassani allaqqasarpoq, qanoq timmisartussanersunga. Soorunami suna tamarmi ingerlaannaq ilikkarsinnaannginnatsigu. assersuutigalugu timmisartoqqaarpialaaratta makku atuarpakka, qangattaleraanni qanoq sukkatigisarpa timmisartoq, qanoq sukkatigisussaava, anori qanoq sakkortutigisinnaava, soorlu sidevidenneqassaguni. Qaqugukkut qanoq portutigisumakassaagut. Aalajangersimasumi skemaqannginnatta, ulloq nalinginnaasoq oqaatigiummat naappoq. Arfineq-pingasunoorsinnaavugut ullaakkut, kisianni aamma ualikkut pingasunoorsinnaavugut. Fageqartarpugut, taakku nikerartarpugut, ilinniartitsisugut amerlanertigut suliffeqareertaramik SAS-imi imaluunniit Norwegianimi pilotiullutik. Piffissaqaraangat atuarfitsinni ilinniartitsisuusaramik. Taamaammat apeqqutaalluni qaqugu piffissaqarnersoq atuartarpugut. Aamma nikeriasaarsinnaapput ullormiit ullormut. Taava uku fagiunerupput, saniatigut aamma timmisartortarpugut. Taakku sapinngisamik allattorniarsarisarpakka, aapparma takusinnaaniassagamiuk qaqugu atuarfimmiittussaanersunga. Taava aana skema nutaaq. Naluneq ajorpara sapaatip akunnera tulliani qaqugu timmisartussaanga. Kisianni siunissaq ungasinneq takusinnaanngilara. Immaqa sapaatip akunnera ataaseq annerpaamik marluk sioqqullugu naluneq ajorpara qaqugu timmisartussanerlunga. Taava imaariataarsinnaavoq ullaakkut timmisartussagama arfineq-pingasunut. Arfinermi mittarfimmeereertussaavunga. Taava timmisartoreeruma assersuutigalugu ataatsinut naammassigutta, marlunut tiimeqarsinnaavugut aamma atuarfimmi. 3-4 tiimit tiimeqartarpugut. Taava unnukkut tallimat arfineq missaanni angerlartarpunga. Ilaannikkut aamma aatsaat qulingiluanut naammassisarpugut. Så. Ila eqqumiigilaarpakka Københavnimi maanga atuariarput. Taava Københavns Teknisk Skoleqaraluarami aamma. Taava tupigalugu atuaqatittaagut. Uagut kalaallit marluuvugut KNR-iminngaanniit. Taava paasigatsigu sunaaffa kisitta praktikkerfissaqareerluta taava taakku sinneri tamarmik suli nassaarnikuunngitsut. Taamaammat massakkut aallakaarrapput virksomhedsbesøg. Taava ilinniarniassagamik praktikkernissaminnut, qinnuteqarnissaminnut. Aamma imaattoqarpugut piumagutta initsinni asaatitsisinnaalluta 250 kroner. Ja, qamuuna akiliilluni. Taava sapaatip akunnikkaarsoraakka taava saliisarlutik taakku. Maaniilluni soorlu eqqarsaatisagaanni manna skolehjemmi. Assut allaaneruvoq, siuarsimanerusarami. Taavalu assut tupaallappunga kantiinamukaqqaarama, mobilissanngilasi, nasaqartassanngilasi, immitsinnut ilikkarneruniassagattagooq tassa neriartoraangatta allaat imaattoq. Mobiiligut tassa qimallugit maanga neriartortarpunga. Siullermik ippigusuppunga aatsaavissuaq misigigakku ineqateqarlunga. Taava kisianni ineqatiga assut inuppalaariarmat, iluamillu soorlu misigereernikooriaramiuk suna tamaat. Una uaniiginnassaanga pisattakka illit uani soorlu iluarluni suna tamaat. Taanna iluaraqaaq. Manna unnukkut ammasarput isersimaartarfeqarpugut taavalu altanerujussuaq. Taava fjernsynerujussuaq suuffat. Maani iluarsuartarpoq. Ullaakkorsiorneq, unnukkorsiorneq. Tassami uagut makku KNR. Imaluunniit massuma akilertaramiuk taava iluarsuarluni. Saniatigut taqualiorsinnaasaratta. Simaartarfik. Kisianni soorluuna ilimagiga aamma maani ineqartoqartoq. Takutinnikuunnginnamikkit makkua. Pikaniissimagut taanna. Soorunalimi siullermik misiginnaasalluni soorlu kalaalioriarama immikkuulaarlunga. Allaanerugami soorlu pissusai qallunaat oqalunnerullutillu imannak ammanerusarami. Taava ataatsimoornerusarlutik. Kisianni akuuniaannarluni oqaloqatigisarlugit tassa suna tamarmi nalinginnaasutuinnarluni. Siullermik aporfigisarpaat tassa ukiisussaallutik Danmarkimi. Ungasissorujussuuvoq. Naak Danmarkimiikkaluarsimagunik feriarlutik taava allaasorujussuuvoq nuussalluni. Najugaqavilluni maani Danmarkimi, oqaatsit aporfigineq ajorpaat. Soorunami ilai aallaqqaammut eqqaarilaartarpaat ullut naallugu qallunaatut oqalussalluni. Kisianni taanna ilinniartunut qaffasissunut aporfiunngilaq. Kisianni taava ineqarneq, taava aamma ilaquttat qimassallugit, angerlaannarsinnaanngilatit nereqatigalugit, naapeqatilaarlugit, kaffisoriartorluni, inuuissiornerit, tamakku ullorsiortarnerit maqaasisaramikkit. Aamma sila allaasorujussuuvoq maani Danmarkimi. Ukiukkut taartarami ilaanni aputeqarnani isugutallunilu taanna aamma sunniuteqartarami inummut tarnimut. Malunnartarpoq aamma arlallit napparsimalertartut ukiakkut arlaleriarlutik nuallutik, nuallullutik. Taanna misigisarpaat. Kisianni ilikkariartortarpaat aamma pitsaapput maanngarlutik, ikiortikkusullutik imaluunniit aperilutik qanoq iliussuunga imatut imatut taava ikiorsinnaavagut arlaatigut imaluunniit oqaloqatiginnga. Ilaanni unnukkut maani filmerrattarput seriekujuit takujartorlugit. Taava maani paareqarpoq. Ja. Sisamanngornermi qulingiluaniit unnuaqeqqata tungaanut ammasarpoq. Suli taanna alakkanngilara. Qanoq issimassanerpoq. Kingullermik weekendini maani eqqissisimaarujoorpunga. Manna assut eqqissisimanarami Viborgimi. Ila Københavnimiikkama soorlu aninerit, ala illoqarfimmut alakkaanerit. Kisianni maani taamaannannginnami eqqissisimanangaarmat. Taava ineqatiga angerlartarpoq. Taava kisimeerujoortarpunga maani. Taava Marti aamma ilagillattaasarlugu. Assut ajunngeqaaq. Ulloq arlaannik ataatsimik misartortoq ilaajumaarpisi? Uno amillit? Aqussavit? Qanoq aquttarpat? Taamatut. Timmisartusukkava? Qanoq? Uagut ilaqutariiulluta aalajangernikuuvugut tassa taamaasiorniartugut una. Imatut misiginngilanga, aappara meeqqallu kalillugit. Tamatta aalajangernikuuvugut taamaasiniarluta. Taanna assut iluarpoq. Aamma aappara paasinnilluartarami atuakkerisariaqartunga. Soorunami pisinnaatillunga meeqqat sammisarpakka. Aamma qanoq maqaasinartarput aamma ilagerusunnartarput. So. Meeraqarluni piffissaq atorluartariaqarami. Struktureqartariaqarpunga, qanoq disciplineqartariaqarlungalu. Tassami oqarneratut piffissaqartillunga atorluartariaqarpara. Miilu. Assilersuataarpit. Universitetimi atuarnikuugama. Afgangsprojekti suliaralugu meerartaarnikuuvugut. Eqqaamavara taamani qanoq ulapitsiginerlunga. Saniatigullu atuarlunga. Fageqarpunga pingasunik afgangsprojektiliorlungalu. Saniatigullu marlunnik aamma suliffeqarlunga. Taamaammat piareersimaffigivara misilinnikuugakku. Taava tupaallaatigerujussuanngilara. Taanna qanoq silarsuaq iserfigisara. Kisianni soorunami unammillernarpoq piffissaq atorluartariaqarakku atuakkeriniaruma. Atuakkerinani ilinniakkama naammassisoqarsinnaannginnami periarfissat tamaasa atortarpakka. Aallaqqaammut aamma meeqqerivimmi inissersinnginnamik meeqqat. Taanna unammillernarpoq aamma assut. Atuakkeriniaruma aappama meeqqat isumagisariaqaramigit. Aamma killeqarami qanoq sivisutigisumik taamatut ingerlasinnaanersut. Taava aallaqqaammut ajornalaarpoq atuakkeriniarneq. Kisianni qujanartumik tamarmik inissersereeramik, dagplejemi børnehavemilu inissillualerpoq. Ilai meeraqartarput maanngaleraangamik. Taava soorunami aporfissat, aporfiginngillat kisianni aaqqitassat allaanerulaartarput ineqarneq pingaartorujussuugami aamma meeraqaraanni meeqqeriviit atuarfik tamakkua aamma aaqqinnerulissagamik aallartinnak, pitsaanerugamik taakkua suut tamaasa inissereersimasut tikitsinnak. Tassa taava saniatigut immikkut tapiissuteqartarpoq kommuniminngaanniit børnecheckimik taaneqartarpoq. Tassa aningaasat meeqqamut. Aamma SU-minngaanniit pisinnaavutit, qaffasinnerusumik qaammammusiat pisinnaavatit. Meeqqerivinni akeqanngitsumik pisinnaavutit taasarpaat friplads. Aamma feriassagaangavit Kalaallit Nunaannut meeqqat billetsit uagut aamma akilertarpagut. Taava soorunami oqimaannerulaarpoq ilinniartuussalluni aamma meeraqarluni taakkua ilaquttat isumagisussaallugit kisianni. Ja, ajornanngilaq. Artornarsimagaluarluni immaqa aallaqqaammut. Qanoq er det det værd? Tassami imminut oqarneratut imminut akilerumaarpoq. Nuannarigaanni sunaagaluaruniluunniit ilinniarneq qaangigassaqarpoq. Artornaraluaruniluunniit qaangerneqartariaqarpoq. Nuannarigaanni aamma iluaqutaassaaq. Der er så mange kabler. Saniatigut aamma spillilaartarama. Soorunami spilliinnaavoq. Kisianni iluaqutigisorujussuunikuuara. Aamma ilinnialinngikkallaramali flight simulatorertarama. Taamaasillunga qanoq. Ilisimasaqarfigilerpara timmisartup iluani suunuku instrumentit atorneqartartut. Soqutigereerakku. Iluaqutaavoq. Taava atualertussanngorama uku pisiarigakkit, rutini tamakku pisarniassagakkit, soorlu. Imikkiartuleraanni susarpat, landingshjuli ammukartittussaapput. Motori aallartileraanni qanoq ilisarpat. Arlaatigut misiginikuuisi angerlarserlusi? Qanoq. Angerlarsertorsuuneq ajorama uanga. Immaqa aamma taanna nukittoqutigivara. Imatorujussuaq angerlarsinngisaannarama. Aamma uanga silarsuani, qanoq, uanga ima eqqarsartarama. Ilinniarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Artornaraluartorluunniit anigortariaqarparput. Taamatut eqqarsartarama. Kingullertigut immaqa angerlarsilaartarpunga, ingammik tuttunniarnerup nalaani kammalaatikka Facebookimi soorlu tuttussimallutik takutittaramik taava usornartarput assut. Kisianni annerunngitsumik. Silarsuaq taanna iserfigissallugu, pilotinut uku sulerisartut, inuit qanoq ittuuppat pilotit, suliassanikut qanoq ittuusut. Ila timmisartornera annertoorujussuanngilaq, aamma allarpassuarnik suliassaqartaramik. Aamma ilinniarneq taanna tekniskiugami piareersimaffigisariaqarpaat, atualernissaq, ilikkagissat amerlapput assut, timmisartornerunnaanngilaq. Meteorologiartarpugut assersuutigalugu inatsisit sammisarpagut, timmisartoq aerodynamikkertarpugut, assigiinngitsorpassuit fagit pisussaagatsigit. Tamakku aamma pineqartussaammat piareersimaffigisariaqarpaat, pilotinngorniaraanni tamakku piareersimaffigisariaqarpaat. Una atuarnerup ingerlanerani tassa tamakku sammisaqattaassavagut. Naqqaninngaanniit aallartilluni. Taava uteqqikkuit suut pissavigit tassa? Siullermik praktikkerninni KNR-imi imaattumiippunga. Underholdning. Uku. Taava maanga uteqqikkuma nutaarsiassaniissaanga. Taava una Marti atuaqatiga, uanga samminikuusannut paarlaalluta. Atuarfimmi uteqqikkuit suut tassani eqqartussavigit? Suli taanna iluamik paasisaqarfiginngilara, siullermik taamaallaat una massakkut ukiuaffaa. Taava ilimagivara una atuarfimmut aappaagu uteqqikkuma suli qaffannerulaarsimassasoq sammisassaq. Så har vi de her køretøjer. Det er en HX'er, mener jeg det er. Ja. Mine søskende var meget små, da jeg flyttede til Danmark. Og min første jul blev også holdt hernede sammen med min svigerfamilie. Men der kunne jeg godt mærke, at lige pludselig så går man fra, at det er irriterende, at Nana og Dada, de hele tiden er der, til rent faktisk at savne dem og mangle noget familiært. Ja. Så står der DGH intro. Det er her på, er det søndag og mandag? Vi skal have nogle oplægsholdere, helst gerne studerende. Jeg ved aldrig, om jeg skal kalde det en fordel eller en ulempe, at jeg ikke ser grønlandsk ud. Altså, hvis ikke du ved det, så kan du ikke se det. Og det betyder så, at jeg kan altid vælge hernede. Altså, jeg kan bare lade være med at sige, at jeg er fra Grønland. Så er der ingen, der ved det. Og så er der ikke nogen fordomme eller hensyn eller alt muligt. Men jeg tror, det, jeg har hørt aller, allermest her i Danmark, det er den der, "Du ligner ikke en grønlænder." Ja, og arrangerer de her